Jam tangan bukan cuma penunjuk waktu, tapi cerminan kelas. Ini Lancelot Roman's King of Ducks, jam tangan pria dengan desain elegan dan modern. Diameter 40 mm dengan bodi tipis 7 mm, nyaman dipakai seharian. Menggunakan sapphire glass yang tahan gores, tampil jernih dan premium. Mesin Japanese quartz dengan kalender, akurat dan minim perawatan. Strap stainless steel mesh yang kokoh, bisa diganti sesuai gaya kamu. Tahan air hingga 5 atm, aman untuk aktivitas harian bahkan berenang. Cocok untuk kerja, meeting, acara formal, sampai daily wear. Kalau kamu cari jam pria berkelas dengan kualitas serius, ini pilihannya.